écoute, c'est Danny m'avait mis ça, mais tu peux l'enlever, ça. Live désactivé. OK. Ah, bon. OK. Ben oui, ils sont belles, ça. D'accord. Todas las fotos mías son iguales.
Aquí no puedes. Eso es lo que yo te decía. Pero Solo aquí. sí, pero yo decía aquí. Unde ne oprim... Cu trenul? Da.